Iye mwa, iye mwa o. Iye mwa, iye mwa o. Ọ gha rre gha gha o. Iye mwa, iye mwa o. Iye mwa, iye mwa o. Iye mwa, iye mwa o. Ọ gha rre gha ba khe bi wo. Iye mwa, iye mwa o. Iye mwa, iye mwa o. Iye mwa, iye mwa o. Ye gha rrọọ vbe Osanna o. Iye mwa, iye mwa o. Ọ ye ẹkuọ. Lagbalọ. Emwi mwẹ. Wa kọ ovbi mwẹ. Wa kọ. Iye mwẹ. Wẹ sẹ ovbi mwẹ. Ọ ye vbene uwẹ ọkpẹ ni ke gba ẹsin. I gha gba yọ vbe erhan. Kọ ovbi mwẹ. Wa rhie okpia mẹ. Wẹ sẹ vbe egbe mwẹ. Ọmwa na gan na ma biẹ ne ọ tie iye. Kẹ wẹ kọ ọkhọ, iye. U lele ne u tie iye. Ọna, iye. Mu erha fa ne u gia kpa. Ivbi ma, mẹ wa ru vbe vbene na, ivbi ma. Vbe a wẹ yi? I gha ro vbiẹ ọvbo, vbe ọ sunu, ne u na ke gbe ọkhi ma, keke ne ọ miẹn ima, ọ na gi ima ru, biẹ ọkhuẹ. Wọ biẹlẹ ima. Emẹ ma, wa lọ wẹ yi, ọ mwẹ tu wẹ, u miẹn iye ima na odẹ, ivbi urhi obọ nẹ, erha vbe iye ne ọ nẹ ẹko ọmwa kpa, ọ biẹ ọmwa. Ọ i rrọọ ọmwa vbe iye ọmwa. La mu erha fa ne u gia kpa. Emẹ ma. Gu mẹ fi ẹgbẹlẹ o. Gu mẹ fi ẹgbẹlẹ o, mẹ. Ye la wowo. Ne u ya bọ, ọmọ na mu vbo ne ọ ma ẹmwẹ ne odẹ rre hẹ. La wowo ye. Ẹwaẹn guẹ ẹre. Ye la ọ. La wowo ye. Ẹmwẹ ma, wa rhie awẹ, ne uwẹ guẹ ẹgbẹ na ya. Iye mwa iye, Osanna ghe tama ose. Iye mwa iye. Gie gha rrọọ vbe ibaba o. Tọmọ aba. Ee, iye. Kọ, ọbokhian. Ya ye okhian ma. Ao, ẹdẹ ma vbe uhunmwu sẹ. Vbọ khin? Ẹmwẹ ovbuẹ ghẹ i mwẹ ma, I do talọ ọmwa. Ẹ i mwẹ ma. Iye, ọ rre ovbi ọra? Ọkpa rre ovbi ẹmwẹ baba, ọ ye ẹmwẹ sẹ ẹmwẹ ne ọ tama mwẹ. Ẹ i mwẹ ma. Ẹ i mwẹ ma. Baba, I dee. Adi, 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 adi. Lare, vbe ọ khuan wẹ ẹmwẹ ne u tama okhuo na? Baba, ma te emwi rhọkpa ma. Ẹ i mwẹ ma. I wẹ vbe ọ khuan wẹ ẹmwẹ ne u tama okhuo na? Ma te emwi rhọkpa ma. U ma te emwi rhọkpa? Ẹ o, baba. Vbene ẹvbo na kpọlọ sẹ, I wa lo ẹvbo na ya fẹẹrẹ. Ọ ma ghi rẹn wẹ, ọ ma miẹn ọmwa vbe ọ na wẹ ne ẹ i mwẹ ma, ọ ghi miẹn emwi ne ọ tama, ọ na bu mẹ a die owa do a talẹ vbe ẹvbo ma mwẹ ẹ i mwẹ ma. Baba, I ma te emwi rhọkpa. Ẹmwẹ ma, wẹ ma gu imẹ guan. Wẹ ma gu imẹ guan, ẹmwẹ ma. Ghẹ erha mwẹ, I gha rrie ugbo nodẹ. I na ne I ya ru erhan nẹ, ne I ya le evbare. Eke ne I na dee ni, erhan ni gba yi kẹkẹ, ọ na hiẹ kua. I ghe ghẹ ẹfe, iran na tuọ mwẹ, iran na gberra. Ẹfe na wẹ irẹn ne ọ hiẹ kua ni, ne irẹn gu mwẹ gba ye ikẹkẹ. Eke ne ọ na wa gba ni, ẹmwẹ ma suẹn nẹ. Emwi ọkpa rrọọ ne ọ ma tama mwẹ. Ọ wẹ imẹ na gan ne ọ ma biẹ. Iye mwẹ gbe wa. Ẹmwẹ ma. Ọ wẹ miẹn ọmwa nọ ni tie iye, ọ wẹ kẹ wẹ kẹ ọghọghọ wa tie iye vbe ẹvbo na. Ọ wẹ vbe ọ gu tie mwẹ iye. Ẹbọ kẹ ẹbọ ne ọ tie nuẹn. Emwi kẹ, ẹmwẹ kẹ ẹmwẹ ne ọ tama ruẹn, iye ọkha, la wo wo ye, la wo wo, ghẹ ya. Kpẹkpẹ baba, kpẹkpẹ, kpẹkpẹ. Oh. Ah? Ẹmwẹ ma. Ẹmwẹ ma, ghẹ wa dee. Wa dee. Wẹ ne ọ ma lu uhunmwu zọ, ma lu ezọ. Wẹ ọ vbe gie ọmwa wẹ, ẹmwẹ ọmọ. Mẹ ta, I na wẹ, egbe dan ne ọ ghi mu uwa vbe owa na vbe ovbi ẹghẹ kherhe na. Ọmọ otọ. Ovbi mwẹ, ọ mu obọ mu ẹre rhie ẹguae vbe asọn na. A na miẹn gha sọn na, ọ ghi ya rhie ẹguae na. I ya lighe ne ọ ma rẹn. Ẹko izẹdẹ rhie rhie. Ẹko rhie rhie. U rhie ẹguae na nẹ, ẹguae du erhan. Ke ọlọghọmwa ke ọlọghọmwa hia fẹẹrẹ, udu erhan gha si ruẹ sẹ otọ. Rhunmwuda, a i rhie ẹguae na fian obọ ẹre, ke ihẹ ke ihẹ ne ọmwa rhirhi mu sẹ emwa, ne ọ lele ẹre ye owa ẹrrọọ. Wẹ sẹ baba, ọ gha sẹtin si mwẹ sẹ otọ, I sẹtin ghọghọ. Ẹmwẹ ọmọ ya mwẹ rre baba. Ọ ghi rhie inu ukpo ne ọ khian dee ne I ghi sẹ obọ owa, I ma hanmwa, I ma biẹ. Ẹvbo hia, uhiẹn ya sẹ egbe ivbi ọmọ mwẹ, ọ ta giẹ nọkhua, ọ ghi rrọọ mwẹ egbe vbe ehia. A ghi to ya ni re. Gelegele ọghe ne ẹmwata. Ọ gele sẹ ẹghẹ ne I ya hanmwa, I ghi biẹ. Emwi ọkpa i rrọọ ne obọ ma he de kan gbegbegbe nọ. Ovbi mwẹ, zẹ vbene I ka tama ruẹ sin, u sẹ ẹguae na nẹ, ẹguae mwẹ na, ẹguae du erhan. Udu erhan gha miẹn ruẹ mu sẹ otọ, oghọghọ ne ọ rrọọ wẹ khian rhie kpa mwa. Ovbi mwẹ, eke ne a gualọ ẹbo sẹ, ẹre u rre na. Eke ne a gualọ ẹmwẹ ọmọ sẹ, ẹre u ye na, ẹguae du erhan. Sokpan ọkpa nọ, a gha rhie ota ne a ya lele evba ọ si ọlọghọmwa na. Erriọ nọ. De sẹ emwi ọkpa na ne a gha rhie mwẹ obọ ru nian, ne a na miẹn ehẹn nẹdẹ, ọ furre gele gha rrọọ. Ọkọn. Igitan. Ovbi mwẹ, eha mwẹ wẹ do. Abọ sẹ, baba. Ọ wu ma wu. U rre abọ ne enikaro. Enikaro obọ. Ọ wa ọ ka miẹn ẹzẹ, a ta to wẹ, ọ ka sa ẹmwẹ. Ẹmwata nọ. Ọ wẹ ẹzọ gberra ọtan, ẹzọ gbe iyọtan, ẹzọ ọtan ye gu khian. U gha ba zẹ ihiọn mu uwegbe ẹre. Ọdafẹn wo. U gha sẹtin mu iro na ma owa. Ra, u gha sẹtin gu ẹe guan, evba uwa gha rhie mwẹ obọ ru. I gha sẹtin. Ovbi mwẹ, I ha wẹ ne I khama, emwi ne ọ mu ẹmwẹ ọmọ gba akhara owa, ọ ke dee. A ho wi mẹ. Ọkọn. Ihẹn na rhia ne usin, ne erha tie nẹ, ọ lele ẹre rhia na. Baba, la, de sẹ emwi ọkpa ne I gha rhie mwẹ obọ ru, I ghi mwẹ ọmọ ne ọ dia ẹse, ne ekhue ghẹ mu mwẹ vbe eke ne ọ ye evba ne ofurre gha gu ima vbọ. Egho ta nian ne u lele. Ọ gele wẹ na nian, ọ ghi mwẹ ọmọ na, ọdafẹn na ghe ọ dia ẹse. Ẹmwata. Eo. Ẹmwata. Egitan. Ena fian ma fian yi, u sẹ ẹguae na ni. I ha mwẹ wẹ ne I khama ruẹn, u gha sẹ owa, u khama ọdafẹn ne ọ ya rhie ọkpọrọ ne ọ fua, kevbe ẹvbo evba ni ne ọ ya lẹ ẹgbin ne erha. Ọna, a na khin vbe ọmọ obọ owa ni. Vbe ọmọ gha khara, vbe a ru na. Larre mwẹ, baba. Ọ gele wẹ vbenian, iran miẹn ẹn ne ediọn ọfurre gha rrọọ, ẹmwata. Ọ i mwẹ mu obọ rre. Orinmwẹ, I ha wẹ ne I khama ne u ghẹ mwẹ afianma, rhunmwuda ọfurre a miẹn ọre, eke ne ọfurre a na hẹ vbẹ. Ọma, uwẹ sẹ baba, I rhie owa ni ya ni yẹn ma, uwẹ sẹ. Vbene emwa hia fẹ ne ọ giọ, ehia dee do gu ẹe ghọghọ. Uwẹ sẹ baba, I rhie owa ni ya ni yẹn ma. Ọfurre nọ nọ ovbi. Uwẹ sẹ. Ọ khin ovbi ẹ. Agbọn gha ghe ikpakpa. Agbọn gha ghe ikpakpa o, ẹrinmwi gha ghe ekhọe. Nani? U rhie oya? Ẹn, do, iran ya miẹn ogieva mwẹ ọkpa. Imẹ ya dẹlẹ emwi rre ne a ya ru emwi. I yayi ighẹ ẹ i ghe evbare ne I rhie nẹ ne odẹ, ọ ya dẹlẹ emwi na na. Ao, te I ya mọmọ, obọ ogieva mwẹ na ya mọmọ. Ọma, wa wẹ ne u viọ ye evba, ọ rre ota nẹ I gha wẹ. Sokpan ne I khama wẹ, ọna ẹ i khian ru sẹ. I dọlegbe zẹ sẹ ọ vbe vbe owa na. I ya ye uhe emwi ne I ta. Ọma. Ọ dia sẹ tobọ ẹre. Ii, ọtẹn mwẹ, ko yo. Wẹ ke dee na? I kẹzẹ dee. Wẹ tobọ wẹ? Iya, oko ni wẹ uhunmwu na gie egbe ọmwa ẹre, ọ kẹsẹ. Ọvbokhan vbe otọ egbe ma rran ra? Egbe wa rran rẹn. Sokpan rhunmwuda iye, ọ khian ya tu iran. Keghe ne iran dee ne iran kpa rrie ọghe iye, ma ye rre. Ọ ma ye rre, sokpan mẹ ọ vbe khama ẹn wẹ ne ọ tota nẹ, odọ ni kherhe. Ọ ma vberriọ deghẹ nọ, sokpan wa khama ne ọ rhirhi a die owa, rhunmwuda wẹ ọkpa khian tie a rre iran rre iran. Wẹ ọkpa vbe ugbo, wẹ ọkpa vbe erhan, wẹ ọkpa vbe ẹki, a khian ye vbe le evbare, wẹ tobọ khian ye vbe le evbare. Ọtẹn mwẹ, ta gbe, uwẹ sẹ. Wẹ a vbe rrie na? Ya rrie ebe vbe ovbi igbo wa nẹ. U de rere o. Ko yọ. Ya rre. Ọma, ọtẹn mwẹ. Ọmọ yẹ mwẹ. Ọmọ yẹ. Imose mwẹ ne ebo. Vbe uwa rrie? I rrie ugbo. Ugbo. I ma te ho ne u ye ugbo vbe na. Ah, I gha yo, ne I gha gualọ iran viọ rre. Wẹ wo khama mwẹ ne odẹ wẹ ẹ rre egbe uki ba la owa. Do rrie ugbo, u rherhe rre o. U rherhe rre. Rhunmwuda ye vbene iko na fian mwẹ yi. Imose mwẹ ne ebo. Osa kpọlọ wẹ. Nẹmwẹ, ọ ma rherhe rre o. Ọ ma. Ya rre ba. Agbọn gha ghe ikpakpa. Agbọn gha ghe ikpakpa o. Ẹrinmwi gha ghe ekhọe. Egbe ma ghi nu ẹwẹn. ẹtin iziọn na, ọ dia ẹse, I tama wẹ, ba, ẹkun fian mwẹ eva, ọ fian mwẹ eva, ọ fian mwẹ eva. Ẹkun o, ẹkun o, ya mọ fọnmwa. Ya mọ fọnmwa. Ya mọ fọnmwa. I ghi sẹtin iziọn na. Ẹkun fian mwẹ ye eva ko lọghọ mwẹ o. Ọ sẹ ne u ma na tie mwẹ. Wa biẹ na, wẹ ọkpa vbe ẹre. Erriọ ọmwa ya biẹ a? Ẹn, ọdafẹn ọvbehe. Ọ rrie ugbo. Ẹkun mwẹ fian ye. Ẹkun si mwẹ. Do tie ovbi iye mwẹ gu mwẹ o. Ovbi iye mwẹ vbo? Ovbi iye mwẹ vbo? I sẹtin tota. Ah! Ah! Imade! Made! Lare, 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 bu mwẹ rre. Bu mwẹ rre, bu mwẹ rre, lare. Ovbi iye mwẹ. Ovbi iye mwẹ. Ovbi iye mwẹ. Ovbi iye mwẹ. Imẹ te, imẹ te to mi na. Ovbi iye mwẹ, ovbi iye mwẹ. Tie egbe mu, ovbi iye mwẹ. Tie egbe mu, ovbi iye mwẹ. Tie egbe mu. Sigua, sigua! Sigua! Sa wẹ sẹ, je bẹ fẹ bọbọ sa. Ọmọ kpọnmwẹ. Ija ọmọ kpọnmwẹ. Erha ọmọ kpọnmwẹ. Ija ọmọ kpọnmwẹ. Aizigho ghi ya dọmọ. Osa ne ọ rhie ọmọ gi ima. Aizigho ghi ya dọmọ, Osa ne Obosa kere. Mama Osa! Mama Osa rre evba! Mama Osa rre evba! I, wọ te vbe a? Wọ sunu. Ọmọ ye vbe ọvbokhan dia sẹ. I, ọvbokhan dia sẹ biẹ. Oh, Osanobua wẹ sẹ, a te kha wa de ve gha biẹ. Oh! La, Mama Osa la wẹ buru lẹsẹ, ọ ghẹ dia sẹ bi kpokpo ọdọ wa mu na. Irọn, irọn. Mu mẹ khama ọvbokhan ghẹ. Ọmọ ye vbe ọmọ kọrọ ba. Oh, Osanobua wẹ sẹ o. Lare wa rrie na, wo wa rrie. Ọvbokhan dia sẹ biẹ. Ẹmwata. Ọ biẹ ọmọ okpia. Ẹghẹ rrọọ ne ima wa khian ya guan mwa na. I wa rrie ugbo, I khian wa tie a wa ẹre. Ọdafẹn rre ugbo. Ọ wa rre ugbo. Ye, sa wẹ sẹ. Ehue mu ehia. Ọ ta gẹ fo ye. Ehue mu ehia. Osa wẹ sẹ. A te kha. Ghe ọ dia sẹ a biẹ. Baba! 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 I, Baba, wa rre evba khin sin. Baba! Baba! Ọvbokhan wẹ biẹ, Baba! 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 Iye. I wa sẹ ugbo ban, I na go tie Epa Diase vbe ugbo. Mẹ i zẹ go tie ẹre, ọ ma khuẹnnẹ. Wa mobọ rẹn eke ne ọ mobọ tota yi vbe ẹzẹ erhan mwa. Ena wẹ ne I gba aro ghe evba ni, I wa ghe padi a sẹ rre evba. Ne I tama wẹ ọvbokhan biẹ. Mẹ I wa ghe ọ wa de gbaghada. Lare, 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 gẹzẹ, gẹzẹ. La gba ọghe ovbi iye mwẹ, ọmọ iye mwẹ. I de baba na. Ye unu ya ma mẹ kelo. Agbọn gha ghi kpakpa o. Ẹrinmwi gha ghi kọe. Ẹiyẹn, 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 ọ ma te ugbo nọ ye. Egbe ma ghe. Ba Osanobua vbe gbe ọrhuẹ na, ọ ma miẹn aro dia dẹvbe ọmọ, ma wẹ tọn rẹn dọ fọfua dọ khukhun. Abọ na. Oyayi gha bọ na. Ọnọ mwẹ, gha bọ na. Awọ, ọre na ma rre dẹ. Akpadi na khin. Ẹmwẹ ikpọ na khin. Ẹmwẹ ma. Ẹmwẹ ma. A gie uwẹ uhunmwu, u na do mu mwẹ. U ma gie wẹ, u ma yo, u do ta ye emwa. Te uwẹ yin, ẹ wẹ mẹ gu guan na. Ghe emwi iran ghe mwẹ. Vbọ sunu? Ma emwi ne ọ re sunu. Vbọ sunu? Emwi ne ọ sunu nọkpa, ọdọ nọkhua ẹre nọ. Wa gu mwẹ guan. Ọ ma kpẹ ni ghe ọ dia sẹ. Ọ dia sẹ. Ẹhẹn, irẹn ne ọ nọ ọvbokhan biẹ. Evba mẹ rhie na, te ima ya gu ẹre ghọghọ. Ẹfe ku ena ye. Te na ye. Ọvbokhan Odiase biẹ vbe owa. A na khama ikpọn Osa wẹ ya khama Odiase vbe igbo ọvbokhan biẹ. Ẹhẹn. Ọ ghi sẹ ugbo nian, Odiase wu ye ẹzi erhan. Iye mwẹ. Odiase wu. Odiase wu. Odiase wu. Iye Osanudazi. Vbọ gbe Odiase? Ẹ i kha ideban, I na miẹn Imafidọn ọtuta, ọ gha viẹ. Ne de ne ọ ghi gbe Imafidọn, a biẹ ta ghọghọ, de ne Imafidọn ghi viẹ yi. I ma rẹn ghe ne I na ya rre ototọ ẹre. Eo! Agbọn zẹ agbọn ẹtin, ọmwa vbe ọmwa na. Agbọn vbe ọmwa gbe. Ọ ma, mẹ a sẹ evba. Vbene ọmọ ye mwẹ wa susẹ, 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 mwẹ ọmọ sẹ. Ebọn biẹ, a ma gie miẹn ọ ya koko ne ọmọ. Orhiọn ma sẹ otọ, wa ya koko ọmọ ẹre. A? Avbe ovbi ẹre ma biẹ, ọ vbe biẹ na, ọ vbe ghe, ọ vbe ye. Imẹ ma. Okhuo hanmwa vbe owa, ọdọ na gha sẹ igiẹ, ọ wẹ ẹdẹ ne ẹvbo khian na gha biẹ, ugbugbe ọkpa nian ghọghọ vbe ẹdẹ ne ẹdẹrriọ. Amwẹ ghi biẹ vbe owa na, ya tie ọdọ rre vbe ugbo, ẹ do wa kpa vbe ye ẹzẹ na. Wẹ ghe na. Mẹ emwi ne ọ khian zẹ okhuo. Na ye na, a wa miẹn otọ ẹre, a wa gualọ otọ ẹre. Dẹ vbe ore na mẹ rre dẹ, ne ogho ma ghi kan yẹn vbe ọnọna, ọ gha kan vbe ọsẹ vbe. Odẹ wa miẹn nẹ miẹn. Agbọn gha ghe ikpakpa. Ne ovbi mwẹ obọ vbe uwu Odiase. Agbọn gha ghe ikpakpa o. Ẹrinmwi gha ghe kọe. Asabayi. Ogie mwa tọ kpẹre. Oya. Wa tọ kpẹre, ogie mwa. Ẹmwata nọ, mẹ ọ gie na tie ruẹ. Wa tọ kpẹre. Ẹmwẹ okhuo ẹghẹ uvbi, ẹ i nẹ mwẹ ruẹn ba. Ẹvbo imẹ ghe uvbi. I yayi wẹ ọ ma mwẹ abe vbe kunu vbe ẹvbo na. Ẹo, ọghe ne ọ ma nọ. Ọghe ne ọ ma wa nọ. Deghẹ ne ọ gha gu mwẹ na, idiguẹ nuẹn re nọ. I gha ru vberriọ, a de miẹn ghi nọ evbi a nọ na. Ogie mwa tọ kpẹre. Ẹtin ẹvbo kẹkẹ vbe ẹtin ruẹ, kemwikemwi ne u rhie a nọ mwẹ ogie mwa, I wa ka obọ mu egbe ne I ya ruẹ nuẹn vbe ne ọ khẹke. Asọba ye okpia. Ọ fuẹgbe. Vbe ọ ghi ye vberriọ, ẹ ya si ẹtan gẹnẹ. I mu egbe nẹ, ne iran do ya rhie owẹ na ghe uvbi ne ovbi mwẹ ne okpia. Ogie mwa tọ kpẹre. Isẹ. Ọ vbe mu ne mu na vbe rhukpa ẹdẹ, ka vbe dẹlẹ iye ye miẹn ki. Ọ sẹ obọ. Isẹ. Emwi ne ọ ma a die ẹvbo, a ye obọ biẹ ẹvbo rre egbe. Wa. Ẹvbo mwa, levbu la ima ya wa, ẹ ima ya gualọ. Ẹ nọ. Ogie mwa wa tọ kpẹre. Iyobọ ne u ye mẹ, ke ẹkpo rriọ a dee ne a miẹn wẹẹ ọvbokhan mwẹ ye egbe yin. I kakabọ wa mu egbe kẹdẹkẹdẹ ne I miẹn wẹẹ ovbi mwẹ I ya nuẹn kẹ na. Ẹguatuọ! Ẹguatuọ! Asọba ye okpia! Ọgbẹn vbe ukhuẹn ni yọ mwẹ mwẹ inẹ. Asọba yi. Enikaro nuẹn ghẹ gha ma. Isẹ o. Isẹ o. Emwi rhia rre obọ kan ya fẹ tọ do na nuẹn. Isẹ, isẹ, isẹ. Vbene I kha erriọ gha ye. Isẹ. Ẹvbo mwẹ. Wa tọ kpẹre. Vbe ọ ghi de vbene iran ya vbene ọ ghi ye na? Ugbẹn vbe a miẹn wẹẹ ọ ma gu mwẹ na diguẹ nẹ ban nian. Irẹn nọ, evba gha ru ẹre na khin. A te miẹn ẹghẹ ọsẹdẹ nẹ, ne iran ya ru emwi ne ọ khẹke vbe egbe ẹre ighẹ ọmọ na. Ẹvbo, I gha gie orhiọn ihiọn ne iran gha ye ugbẹ ẹre, I ghe lele ihiọn ne iran ya dọlọ ugbẹ ye yi ẹdẹ gbegbe. Ogie mwa tọ kpẹre. Ogie vbe kha mwẹ na ba gia. Erriọ ye vbe nọ. Ẹdẹ ihiọn ra ususu usẹn, a gha mu iyan, ugan, iguẹ, ne u ya gha ghẹ egbe. Wa tọ kpẹre, wẹ sẹ ogie. Ogie mwa tọ kpẹre. No, you see. Erriọ nẹ vbe mwẹ. A mu sẹ ẹre nọ vbene I khare. Evba ghọghọ yi ghẹ ghi fo obọ ima dẹ ẹvbo mwẹ. Ghẹ ghi fo obọ ima dẹ ye. Evba ghọghọ yi ghẹ ghi fo obọ ima dẹ o. Evba ghọghọ yi ghẹ ghi fo obọ ima dẹ o ye mwẹ. Ghẹ ghi fo obọ ima dẹ o mwẹ o. Evba ghọghọ yi ghẹ ghi fo obọ ima dẹ o mwẹ. Mẹ na lọ be, mẹ na be, la rre fo. Wọ, wọ, ye me, I rhie nuẹn, I rhie nuẹn. I rhie nuẹn. Wa vbe gie emwi ọkpa o. Ọmọ wa vbe a jije rhulẹ, rhulẹ. I rhie nuẹn. Rhie mẹ. Ẹ o. U rhie mẹ. Ikpẹ na lọ be. Oh, ikpẹ na lọ be mu mwẹ gbe otọ. Kọ, kpaegbe ye. Ikpaegbe, ikpaegbe, ikpaegbe. I tama wẹ bẹ na wẹ ne u rhie mẹ. Lahọ, ya rhie nuẹn nẹ, ya rhie nuẹn. Wa rhie mẹ. Wa rhie mẹ. Kọ yi. Gbe mwẹ ya. Yi, ọ wa gbe wẹn, kọ ye. I wa wa khuẹ, wa mẹ wa khuẹ. Vbe ọmọ vbe jije rhulẹ, rhulẹ rre ẹ. Ide ye, ide. De ne I gualọ iko ba ni sa mẹ. Ọ ma, I wa le vbene iran wa khuẹ. Zẹgiẹ o. Eye. Iye, wa kpe egbe ni zẹ sẹ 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 sẹ, ye wa fua vbe ebo. Wẹ egbe vberriọ, ẹ vbe gualọ, lahọ. Ye mwẹ wa vbe gigi. Iye, okhian, kọye. Ọ khuẹ vbe owa vbe odọ. Wẹ so ni vbe winna ne u winna mẹ. Wa winna ẹse, ọmọ khin. Wẹ sẹ. Kọ ye mwẹ. Wẹ sẹ. Ye gu ma ni khian. Wẹ sẹ. Imẹ na. Ẹko. Ee, gbe na lọgẹ. Kọ gie fa. Kọ. Ee. Gbe na ẹ. Emọ ni ya vbo. A vbe kpọnmwẹ Osa. Kọ. Kọ ya si bala mẹ ku egbe. Ee. Kọ. Iya o. Wẹ a do. Ee. Iran kue rre owa vbe edian. I? Eo, dọmọ o. Iran ya vbo? Ma vbe rre evba. Egbe rran ẹn. Ẹ, ma wa zẹ ye. Ee, baba. Edian vbo? A vbe rre evba. Owẹ vbo ghe gbe na ya lọbẹ. Gbe na ya lọbẹ, u ma viẹ na tuorre. Ma viẹ na vbe gie na. Vbe a ya kpọnmwẹ. Ya. Vbe a ya kpọnmwẹ. Wẹ sẹ, baba. Ẹ o. Wẹ sẹ vbe egbe mwẹ vbe gbe ọmọ. Wẹ te bu wẹ wọ na. Sẹ. Ẹghẹ ne owa na gha rre agbọn, wẹ tobọ uwẹ hẹn ye obọ ne ọ gha ru ne imẹ. Hẹn. Vbe mẹ ye sẹtin kpọnmwẹ enọ khẹke. Sokpan a wẹ te ọ rre agbọn vbe ẹdẹ na ne ima wẹ gba sirri ọkpa, ọ te ye mwẹ gbe. Gbe na lọbẹ. Ma ye. Ẹhẹn, larre, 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 larre. I, do ghe baba. Okhian ba. Ghe emwi ne ọ vbe si gie ima. Kpakpa, kpagbe. Kọ. Baba. I, vbọ viọ na gie ima? Iya. Viọ la wa, viọ la wa. Ne u mu agare ne u gie ya ota. Ya ota. Mudia, mudia. Mu agare, mu agare, mu agare. Ee, wa ko yọ. Ẹdo wẹ sẹ ọmọ, wa fo nẹ. Iya, ọ ma wan nẹ. Ma ko ye egbe khian. I gha nẹ mwẹ wan. Ẹ, mu yọ. Ẹko. Baba. Ẹya. Baba. Ee. Iran ya vbo? Ma vbe rre evba. Baba. Egbe na wọn. Viọ la wa. Wẹ sẹ baba. Eo. U ya vbe egbe ima. Wẹ sẹ. Iwinna Osanobua nọ. Wẹ sẹ vbe egbe mwẹ. I gha zẹ inu igbe ga egbe sẹ mwẹ ya kpọnmwẹ. Wa khian ghi ruẹ yi. Osanobua ọ yan ẹdẹ. Osanobua yan ẹdẹ. Na owa mwẹ wa ya fiya. Ah. U ma si ima, u ma hi ima yọ hiehie. Osanobua yan ẹdẹ. Ọ gha vbe khẹke, wẹ a vbe ru egbe iyobọ na ne imẹ vbe ẹdẹ ọvbehe a deghẹ I na vbe a gualọ emwikemwi. Tota. Oh, wẹ sẹ baba. Oyọ. I khian kpẹ. Rhunmwuda I khẹ urhu yẹn so vbe owa. Egbe ne a lọ bẹn lahọ. Ghẹ rhie obọ hin iyuọbọ rre, ghẹ kha wẹ erriọ u miẹn wẹ ihoa ruẹ, ne uwẹ ne u vbe ya iruẹ, wa do ghẹ nian, iyobọ ọmọ mwẹ ọkpa vbe ọkpa ẹre uwẹ khin. Iyuẹ na nian, ọ ghi wẹ ọ ghi ra, ọ ghi wẹ ọ ghi ye, lahọ wowo, I wa rinmwian. Emwi ne iyuẹ tama ruẹn, wa ya ru emwi. Iye. Lahọ, u hia nẹ, ye hia sẹ vbene u ka hia vbe egbe ọmọ na. Ghẹghẹ wẹ ọ wanrẹn nian wẹ a te nẹ ghi khin. Rhunmwuda ke egbe ọmọ orhue gha dee, ẹre u ke koko a ke do miẹn wẹ ọ wan sẹ vbenian na vbe ẹdẹ na, lahọ wowo. Ude ne u rhie nẹ, ẹmwẹ ne u tama rẹn, ibude ne u rhie nẹ, ẹmwẹ hia ne u tama rẹn, ọ te do vbe wan sẹ vbe iran na, ghẹ ye fi obọ werriẹ ne u lahọ. Osanobua na ghẹ miẹn wẹ aro gha ma miẹn, a na gualọ emwikemwi ghẹ te ima vbe sọe. Wa vbe gha dee do tama mwẹ. I gha vbe hia vbene obọ mwẹ sẹ ne u lahọ. Lahọ, ye emwi rinmwian. Lahọ wowo. Lahọ. Vbene imẹ wa bẹghe, bẹghe wẹ nian nian egbe rhan wa ẹko wa ni rre mẹ. Mẹ i sẹ owa agbọn nian, te I sẹtin wan mẹ ọ la mwẹ egbe. I sẹtin vbe rhie evbare ọ la mwẹ egbe. Lahọ. Wa lahọ, ọna i wẹ ne I giẹgiẹ wa. Wẹ sẹ, wa lahọ. Wẹ sẹ o. Obọ wẹ ghi guẹ yeye. Wẹ sẹ. La tu ọmọ mẹ. Tu iye ima mẹ vba o. Wẹ sẹ. Vbene ọ rhirhi gha ye hẹ. Ọmọ, ẹ te wa do mwẹ. Iyọmọ iye. Iye, iyan, kẹmwẹ kẹmwẹ ne uwẹ rhirhi tama mẹ banban, ẹ i va vbe họn. Ọma, iran ghe vbe ọre na ma ru mwẹ, wa ruẹn ke to mwẹ, rhunmwuda egbe ghi vbe rrọọ ruẹ. I ma ho emwi ne ọ sunu da ra, ne ọ vbe sunu da ruẹ. Rhunmwuda, ẹvbo hia ghi ruẹ balebale vbe ẹvbo na, a miẹn ọ gu ẹre guan. Wa ruẹn ke to mwẹ. Ọ ya mwẹ wẹ ne I vuọn na ma ruẹ. Iyuẹ ne u ye ẹtin hia ya ga ni, orhiọn hia ya ga. Ọ wẹ ne ẹdẹ gbe, ẹdẹ ghi gbe. Ọ wẹ ne ẹdẹ mu, ẹdẹ ghi mu. Ọvbokhan khin vbe ma ya kha. Ta ọvbokhan. Ogiazẹda. Iye. Tua sẹ ni fua vbe unu. I tama ban. Iye mẹ, ne ọ wa susẹ lele mwẹ, ke egbe ọmọ ruẹ a dee, ọ wẹ khama imẹ na gha zẹ nua. Iye, tẹ ẹmwẹ ọvbehe, tẹ ẹmwẹ ọvbehe, tẹ ẹmwẹ ọvbehe ma mwẹ. Na vbe họn vbe mwẹ, ọvbokhan khin ma na ye. Uyẹn ghẹ ra ya wu, ghẹ ra ye egbe yi. Uzọla eva gbanaka, ẹ ya mu iyuẹ aro zẹ. Akọ hia na ya gualọ otọ emwi ne ọ ye ra rrie emwi, a zẹ imẹ lele. Deba iran, ne a la iyeke mwẹ rrọọ, aro mwẹ na sọe. Iyuẹ, obọ iyuẹ a miẹn o. Iye mwẹ! Ẹ ya mwẹ yo! I te ẹmwẹ na ma wẹ ban. Iye, I wa wu. Iye, iye. Orinmwẹ mwẹ, imẹ vbe yan ma ruẹn na. Wa ẹtin mu ẹsẹ ghẹ mwẹ na. Vbe u ma na tama okpia, u ma tama okhuo. Emwi hia fẹẹrẹ ne u ya gualọ, ya sẹ egbe ne iyuẹ ẹtin ru nuẹn, mẹ ye obọ gbe udu yọ ya ruẹ nuẹn. Emwi ẹtin sunu da wẹ vbe ẹvbo na, sia ẹmwẹ. Ọ to mwẹ, I ma ho ne ọ sunu da ra, ọ sunu da wẹ, ne ọ vbe fian gbigidi. Iye. Uwẹ sẹ. Ẹmwẹ ne u tama mwẹ na. Sẹ vbe yan ne I yan ẹn, I gha mu ẹsẹ. Ehe eva vbe họn yeye. Levba sẹ evba, okpia i khin, irẹn vbe gha ru, ọ wẹ ebe iyan rre iyan ẹko. Ebe wẹ guan vbe okpia, ọmọ, kọ ziẹn o, ọma. Kọ di. Kọ. Sakiawa. Ọmọ, igbo. Wẹ vbe la emwi iga ne ọ rre uko ni vba khẹ mwẹ? La. Lare. Wa kha. I wẹ ne u gu mwẹ emwi iga ne ọ rre uko ni vba. Ẹre rre uwẹ kue gba. I wẹ rere wẹ kue gba. Imẹ sa mẹ ye unu ya guan. Gbẹna lọbẹn. Mẹ wẹ rre ovbi vbenian. I gha rre ovbi vbe ọ sunu. Vbe a khian ghi la miẹn, azangban zẹ emwi. Gbẹna lọbẹn. ya zẹn. Ọ wa suẹn na zẹ. Rhunmwuda obọ ọmwa, a ya ko sunu yan mwa. Nene osunu wẹ kọ nii, ẹ i mẹ ghi khin na. I khian suẹn a yan ruẹ. I wẹ I khian suẹn a yan ruẹ. Wẹ ne I ta na. Ho! Ọ khian ghi suẹn khuọnmwi ra? Avbe ọ ghi sunu da mẹ na, ọmọ ne ọ ma miẹn imẹ vbiẹ rrie evbare, ọ wa rre ovbi imẹ vbenian na, ọ wẹ imẹ a zẹn. Ẹ i mẹ, ẹ i mwẹ. Osanobua, ọghe odua ne ọ miẹn ọmwa fan. Ẹ gie okpia, ẹ gie okhuo mu ọmọ rhia ye ọmwa obọ. I ma vbe ọ ya dee. I ma vbe ọ ya dee. Abẹ mẹ. Egbe na lọbẹn, ẹ ko kakabọ wa sẹ ọmọ ọyẹnmwẹ, vbene u ya rhie iyobọ ne ima vbe iye mwẹ. Uwẹ ẹse, uwẹ ẹse, uwẹ ẹse. Eni ya wẹ vbe rinmwian yi. A i rinmwian ye ni, iye uwẹ, vbene imẹ gha ya ru ẹse nẹ, mẹ ma dẹn, vbene I gha ya san ẹse ẹre, ma dẹn yeye. Zẹ vbe iyobọ ne ọ ye mẹ. Ugbo ne imẹ gbe nẹ, ukpọn ni họ nẹ, kemwikemwi ne I rhirhi ra ru nẹ, mẹ, eni ma sẹ ne imẹ a ya san ẹse yeye. Egbe na lọbẹ o. Ọ te vbe ye mẹ, ne a vbe gualọ ẹdẹ ọkpa, ne a vbe ya winna vbe ugbo iye uwẹ. Ọnii ọkpa vbọ, u sẹtin lele mwẹ ye ugbo iye mwẹ. Ahan, vbọ siẹ? Gu mwẹ khama wẹ, iye mwẹ ne uwẹ wa ghe, ne uwa kha ban wẹ a i tọ ọkpa nọ khin. Rhunmwuda, ogiazẹn, ọ u miẹn ni. Ẹ ghi tẹ mwẹ emwi, iya. Ke ọ mobọ khẹ mu wẹ vbe ẹvbo na, te iran wa ta ẹmwẹ iye uwẹ ne ọ maa. Ẹ ghi ta ẹmwẹ egbe vbe ọnii egbe na lọbẹn. Iye uwẹ ni, ọ mwẹ esiesi, ẹ i iye uwẹ ni khin. Ọ ghi mẹ vbe sẹ ne ọ ya gba uwẹ vbe ẹvbo na, ke ne erha ya wa dee. Iguma, I wẹ ne I tama ruẹ, emwi ne ọ kan ẹmwẹ iye mwẹ, I ma ho ne u werriegbe ta vbe eke ne I ye. Wẹ emwi ne I tama ruẹ na, lahọ, I ma rre do winna, ya winna na rrie owa, ẹ i mwẹ iye mwa do ta mwa, ẹ gbe ne I gua tama ruẹ na. Ọ ma, ẹ i nọ sẹ ma eva, gia winna na rrie owa. Agbọn gha ghi kpakpa o, ẹrinmwi gha ghe khọe. Egbe ma ghi nuẹn wẹn o, vbene u ghi ye nian oghegbe, vbene u ghi ye nian oghegbe. Emiowo ni mu nuẹn nodẹ, ya mu gu mwẹ. Ẹre a re na. Gbe na ya lọbẹn. Ẹghẹ ye ẹghẹ hia, uwa ya rhovbiẹ mwẹ vbe imẹ. Yerre imẹ ọbiọ. I gha rhovbiẹ wu, ẹ wo larre o. I ma nọ wẹ ẹbọ ne u gho. Emiowo ni mu nuẹn nodẹ, ya mu gu mwẹ. A wọ yan mẹ. Ide. Vbene a lọbẹn, a ye ghi mwẹ. E ya lu uwọnmwẹ nuẹn nodẹ. Ẹ u ya lu uwọnmwẹ mẹ nodẹ. Ẹ ya lu uwọnmwẹ nuẹn khẹ wẹ nodẹ vbe mwẹ. Mẹ te vbe mianmian ye. Ọ gha fu egbe, ọ gha fu egbe, iye u gele khin mẹ. Kọ, tota ne u ru emwi ne u ru. Ẹ ya lu uwọnmwẹ khẹ wẹ nodẹ vbe mwẹ. Mẹ rhie odu owa vbe odọ. Ẹhẹn. Kọ o. Ne te irẹn ghẹ ọ gha ye nọ, ighẹ ye ya lu uwọnmwẹ nodẹ. Wẹ ọkpa agbọkpa ogun mẹ eva. A gba egbe na. Rhie miẹn owo nuẹn. Iye mwẹ, iye mwẹ, ọ wẹrẹ tọ mwẹ o. Rhie miẹn owo, rhie miẹn owo. Iye mwẹ, ọ kalọ mwẹ, iye kalọ mwẹ. Ọ wẹrẹ tọ mwẹ o. Ẹgbẹ lọ lọ bẹ. Wa yan mẹ wo. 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 Ayi. Gunue, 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 gunue. Iruda wẹ dua. Wa yan ya. Iye kẹ ba lọ mẹ. Wẹ gha gbe iyuẹ. Wẹ mẹ ghẹ ọmọ na gha gbe iyẹ vbe Ẹdo na gha wa nọ. Ọmọ ne ọ gbe iyẹ, ọ ma gha wa nọ. Baba, ọghomwẹ na wa. Rhunmwuda rẹn nọ. Gunue. Wẹ mẹ ghẹ ọmọ gha gbe iyẹ gha wa nọ. Ọmọ wa kí wọn, wa kí ju wọn. Bẹni wa ghe wẹ na, mi a bẹ wẹ. Wa bẹ iyeke wẹ wo wa. Kẹgbẹ lọbọ wa, wa jere gije ye kevbe yan na. Obọ dae o, obọ wa dae. Iye mwẹ. Ah. Iye, lahọ wowo lahọ. Vbene u sẹ na, ọ te ye kherhe vbe orhiọn ruẹn. Sokpan u ma rẹn emwa ni ye ehọ dan vbe ehọ ruẹ vbene ọ ye vbe orhiọn iran rhunmwuda ọna, lahọ wowo ye. Ghẹ ghi so, lahọ, lahọ. Ah? Iye mwẹ gbe uwa. Gbẹdẹ lọbẹ. Erhan mu tọn iyeke vbene. Egbe ọre bu gha wọ na. Ẹo, ọ i ke wa do gbe do ya ma yu egbe vbe nana. Vbe izọmọ ne gualọ ka rrie. A ke do miẹn ọdọ iko ya piọn vbe ọgbe oghian. Vbe a lẹla ẹre? I ke bun nian. Ọ vbe ji mu kpakọpi a ye rẹn ya giẹn mwẹ nẹ vbene a na vbe ya san gbe. Ọ da yin. Gbe ne a lọ bẹn. Lare. Lare tie o. Wa kha. Gbe ne a lọ bẹn. Gu wa sẹtin wa gbe iye wa ya ma wa jọ egbe mwẹ na gbe ne a lọ bẹn. A wẹ kue nọ yi. A ọgba nọ. I vbe rẹn wẹ ọmọ dan gia biẹ gia gbe ua. A gbe ne a lọ bẹn. Oko mẹ. Lare ọna okhuo. U ho ne ẹmwẹ rre khu wẹ vbe owa Ọdusẹn vbe agbọn ne u ye nian? Ẹo. U ma ho. I te wa rhan owa nian, gu mwẹ a dẹ iyeke wẹ. Ẹ uwẹ gu guan, te u gu kpa, mudia khẹ mwẹ. Lahọ wo vbe iye mwẹ do, a rrie owa. A rrie owa, a rrie owa, ne uwẹ gie do gbuẹ vbene ọ gbe mwẹ, a rrie owa. Ọ gbe mwẹ ma sẹ. Yẹn vbo yi? U ma wu wegbe. Ẹ tua mudia khẹ mwẹ. Wa zagha vbe agbọn. Ughẹ ọ ye fẹghẹfẹghẹ vbe uwẹnrẹn ọtan. Wẹ vbe asan ne imẹ ya gbẹn irẹn. Lare, vbe ọ wu wẹ ne ọ rrọọ, oke ma na vbe egbe ugboghodọ ọ khian. Osanobua. Awọ nọ na, orukhọ ne imẹ ru ọ lọghe imẹ na. Usẹ ne a mu gie ọmwa, a te ra mwa re. Ọmọ ne ima vbe ọre gba ziro, ọ khian ne ọ i gbe mwẹ, gbe mwẹ, gbe mwẹ. Agbọn gha ghe ikpakpa. Ọna ọ gha bọ yeye. Agbọn gha ghe ikpakpa o. Ẹrinmwi gha ghe khọe. I gha dian vbe owa ban, I na dekun ye zẹ vbe ogieva ẹre, iran wẹ iran gha ye egilẹ vbe ọzẹkpẹ na. Wẹ emwa ne iran la ye egilẹ, ẹ na tie ruẹ na wẹ na mudia khọ emwa, ọ kpẹ ne u ke khuẹ. Wẹ sẹ odọ rae mẹ, emwi ne ọ họ udu ni, ẹre na ya miẹn. Ototọ ẹre ne I ya dọlọ yi vbe na. Wẹ sẹ nia. Ne a i ye na, obi ma vbe aro le emwa ban, a vbe rhie emwi ne ẹvbo ọghẹe na, ke a kua khẹ iran. Uyi, mẹ ya dee na. Uyi vbe na khin na yi? Wa wẹ hẹ mẹ. Yo vbe va gu nuẹn. I wa ye ukpo ya gu wẹ gu, u gu kue. Tu gu mwẹ gu ma kue, a lè gba ma ba ẹre. Uyi, a tu wa rọ wẹn o, I tama uwa na. U gha ru ganyan ganyan. Emwi ne u mu lẹ mẹ, ẹ na ya miẹn. Egbe wa wọ mwẹ. Mudia nẹ, mudia nẹ, mudia nẹ, mudia nẹ. Ei, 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 ọzọ so na. Eyose, eyose. Emọ na, ghe, ghe ma, ghe ma. Na sọn nodẹ. I gele guọghọ iye mwẹ. Ẹhẹn. I ghi guọghọ, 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 wẹ a hunhun ẹn. Erriọ ọ ye vbe ọghomwẹ na eva. Ẹmwata, uwẹ ẹse. Ya ya we. Ẹdẹgẹdẹ. Ọ wo ne ọ da ẹmwẹ ghe, ne ọ lo mwẹ vbene ọ lo erha. Ne ọ lo erha, jẹjẹ. Ẹ na we kue. Ne ọ ya lọghe erha, lọghe erha, emwi wẹ, obọ ye gba ẹre. Ọ ye ne ọ ya gbe odugbo. Sẹ wẹ gbe. Vbene ọ lo ẹre, erriọ ọ wo ne ọ lo mwẹ. Ẹ na we kue jọ. Uwẹ ẹse, uwẹ ẹse. Ẹ gbe gbe ẹkhọe. Imẹ ghe wẹ dee. Ẹ gbe gbe ẹkhọe. Okpia khin. Ah. Wọ wa vbe agbọn. Ugbẹn rre evba. Iye. Gbọkhi. Ye. Vbe na khin na? Eh? Vbe ọ na rhunmwuda wẹ gbe a lọ mẹ na? Gu mwẹ guan. Iye, jere uhunmwu na, ẹ ọ mwẹ obọ odẹ nana. Uhunmwu na ọ ye vbe amwẹ evba mẹ a rrọọ ka nẹ. Ẹ ye, rhunmwuda, a i zẹ egbe ẹzọ ma dun na. Ẹ i ru do khama wẹ ye. Ladian, gu mwẹ guan. Okobo, ma ma nọ ye. Ọma. Ẹ ba ẹre na, nọ, gbọmọ mi nọ fi ẹ ba ẹre. Ẹ zẹ yọ ẹre. Iyọn ye. Lọ ghi ju ẹ, lọ ghe ọtọ amẹ gbe. Mẹ ye egbe ku uwẹ nẹ. Ọ li ye ẹvbo na gbe. Ọ wu uwẹ ne ọ wu. Ẹ o, mẹ wa bo khian. Ogie mwa tọ kpẹre. Mẹ ọ gie na tie uwa. Zẹ vbe uyinmwẹ Atosi, ne iran yinmwẹ ghe mwẹ gha gu ẹbọ. I ma tae. Ọtẹn mwẹ do wọn yi, I ma khama wẹ ghẹ ẹmwẹ na, ẹ lẹ aguẹbọ ban. I ma khama wẹ. A ma he fi ekpa rrie egbe iwe nẹ. Uwa ta o, uwa ta, ebẹn wa miẹn ruẹ vbe obọ. Lare aguẹbọ. Vbọ na wa miẹn hẹ, wa khian egbe ne fo vbe okha hẹ na. Emwi dan hia fẹfẹfẹ na i filo kua vbe ẹvbo, ehia fẹfẹ wa gua vbe obọ o. Dọe! Uhunmwu ghi mọ gie. Mọ vbe mwẹ nọ wẹ, ẹdẹ ọmọ ye uhunmwu egbe mwẹ o. Emwi ne ovbi uwẹ ru, ọ wọ wẹ. Eku ivbi esi kpakpa ne ovbi ẹre si yan. Ẹdẹ ọmọ ye uhunmwu egbe mwẹ o. Wa ya tie ne ọmọ rre, ne uwa na do mu mwẹ diko. Emwi ne uwa vbe ovbi uwẹ gualọ vbe ẹvbo na, wa gha miẹn ọẹn. Ọma. Wa, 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 wa gha miẹn ọẹn, wa vbe ovbi uwẹ. Wa tota. Wa mu ẹvbo na. Wa tota. Wa tota. Vbene a khu uyinmwẹ ọkakha gọdọgbọn ne uwa do a yin odaro gie mwẹ na. Ah! Ẹdẹ ọmọ ye vbe aguẹbọ. Iran ta ẹmwẹ na ta na. A, ọ ma kọ gie emwa ya te emwi ne ọ ta, wa gha ye owẹ rre lọ amwẹ. A ma guan italẹ mwẹ, wa la iran gbe. Ne I wa khama uwa, danmwẹdọ ghẹ, ọ i wa rhie ẹwaẹn ye uwẹn. Ne uwa gia miẹn otọ ẹmwẹ na ye na. Wa họn. Uwẹ sẹ Amadin. Wa tọ kpọ gie mwẹ. Ẹ nọ yan ma yi governor na. Iran yi wa rẹn ghẹ ọmọ na ghẹ Asọba yi. Wa tọ kpẹ ogie mwa, ẹyẹn rrọọ ọmọ ni ma ga yi. Ma wa họn ọnrẹn, ma họn ọnrẹn kakabọ. Ọ rhie evba ne owiẹ ne odẹ. Do khama mwẹ. Wẹ ya gheghe. Ovbi ẹre gha gu ẹbọ, ọ na rhie ọmọ okpia ọkpa mwẹ, iran na gbe ọmọ ni wu vbe na ga yi. Iran gbe ẹre, te vbe ọnii iran mu ẹn ya gha. Awa! Otoya! A miẹn egbe ọre. Kakabọ! Awa enọba, awa enediọn. Aguẹbọ. Awa nọkhua. Uhọn na. Uhọn eki na wo wu Ẹdo na. Ẹ u na lẹ lẹrẹ vbe ọfian na ghi sagodo dẹ. Vbe ẹvbo na, Ogiemwa, egbe uyinmwẹ ne iran wa yin na, na wa kpẹ ma khuọmwa vbe ore na. Ẹ wa nọ, ẹ nọ. Ah. Ogiemwa tọ kpẹre. Ọ ma wẹ. Ọ te wẹ. Ọmwa. Wa dọmwẹ o. Ọ yi gbe ẹkhu la wa. Ọ miẹn kpọkpa rrie. Ọ gha miẹn kpisẹ, ọ gha sẹ. Ọ wa viẹ ya. Ọ viẹ ya. Uku ne ọ wẹ ru na, ọ na za ọvbọviẹn na yi ghi Ọ wẹ iran gbe mwẹ ban. Wẹ, wa miẹn emwi ne u gualọ. Ẹnu rinmwian yi. Ẹbun a rinmwian. A te ke yi la yọ ọzẹ. A te ke yi la yọ ọzẹ. Deghẹ erriọ. U gha miẹn vbene ukpẹn gbe gu ẹre. Ọmọ ru, ọmọ ru, orhiọn rẹn ni. Ẹghẹ ne ọ ya mwẹ orhiọn ni ne ọ tie a ya ru ẹre, u gha ma ghi ru ẹre, ẹ te ma miẹn otọ na ru ẹre, ẹ ma na ghi ru ẹre. Enogie lahọ ghẹ gui. Ẹvbo wa lahọ wa ghẹ gui. Wa ya bọ mwẹ. I ma te gie. A biẹ ọmọ ẹn biẹ ekhọe. Emọ na ne eva nian. Evba ghi a ru iran ye na khin. Dada ghẹ, iran ghi mu ẹkpẹti vbe odegbe, iran ghi mu a die ẹguae mwa, ẹdẹ ne ẹdẹ hin ọrẹ. Dada ghẹ ghi mu ọghẹre. Kevbe wẹ, odu, odẹ ẹvbo na na, ya fi ẹvbo ne ima gba, ne ima gba mwẹ ẹbẹn. Iran ghi guẹn. Ọkpa gha rre obọ na, ne ọkpa gha rre obọ ne ọ kẹre. Iran viẹ gege mwẹ, ke ovbi ẹre na wẹ na kpa, ne iran zẹ gha gbẹn ọnrẹn. Edikhare. Ota nọ keke ne iran Ogiemwa tọ kpẹre. Ogiemwa tọ kpẹre. Emu gha yi, u a rriọ. U ye guan. A wẹ iran rriọ mwẹ. Ẹmwata gele nọ, I ru sẹ ne ọ rhie okhuo. I wa ya ni rre ẹvbo na, I ya rhie okhuo ne iran biẹ mwẹ. U rẹn ya sẹ egbe ọse ruẹ ghi gu ma, egbe ava ẹre biẹ ra. Uviẹn ugbe yi vbe, sokpan ọkpa ne ọ wa hu egbe vbọ na, ọ wa re ovbi Asọba yi, ighẹ Ẹhiọzẹ. Ọnii hu egbe vbọ vbe nẹ. Larre, vbọ hu egbe vbe nẹ? De emwi ne ọ hu egbe vbe na ye na? Emwi ne ọ ya mwẹ tae na khin wẹẹ, ọmọmọ ẹre nọ vbe Enogie ke ga yọ ne ovbi ẹre ne okpia. Enogie wẹ ẹmwẹ ọnrẹn o, ẹ wẹ ẹmwẹ ọnrẹn ne ovbi ẹre o, ne ọ kan mẹ ne egbe na nọ bẹ. Ẹ rro yeye. Wẹ emwi ne I tama wẹ na. I wẹ ne I wa vbe le emwa khama wẹ nian. Uki eha kẹkan, ẹ i rhie nuẹn. Ne uwa ya ru ẹmwẹ Ẹhiọzẹ gha die owa na. De nene a rriọ, a ta tobọ mwẹ na, ẹ i ya ya ju ẹre. Wẹ emwi I tama wẹ. Ẹ uwu vbe na khin na, u miẹn ugbe mwẹ Osanobua. Ya ghi vbe vbọ na hẹ. Uwu ovbi mwẹ. Irẹn ghe odẹ ne kankankan, ẹre nọ. Sokpan nọ, odẹ ni te ọ ye ta wa. Odẹ ne ọ gha guẹ la, ẹre nọ ovbi mwẹ. Baba, ọghe ne amẹ na ho vuọn ẹki ẹmwẹ. Ẹmwata ẹre nọ, gha mẹ ho vuọn ẹki ọnii nẹ, ẹre nọ gha guọ uhunmwu, ovbi mwẹ. Ovbi mwẹ, I mu egbe ne I khian ya mudia nuẹn. Adeghẹ u na sẹtin mu egbe, u khian ya rhie ẹgbogi uwu, ya rhie ebe eha gha lo, ovbi mwẹ. Ẹgbogi uwu, ẹgbogi uwu. Ẹ i vbe imẹ ghi wa rhie vberriọ na. Ya ghi ya miẹn uhunmwu rhie ladian vbe ẹgbogi uwu ẹ, I wu nẹ. Ovbi mwẹ, zẹ vbene I ka ta ẹsin. Ẹ gia fian ma fian, u gha yo, u gha rre, Iyare ọ gha ya sẹ owa. Osanudazi. Kpeghi egbe ne a ya re ọna ghi wu mwẹ. Egbe ghi egbe o, ne a ya re ọna ghi sẹ. Agha tati kolo. Eta mẹ miẹn ẹdẹ. Agha tati kolo, eta mẹ miẹn ẹdẹ. Ima na khuẹ ne erha mwẹ. Ẹko mwẹ rẹn ne iye mwẹ. Ediọn ebo ediọn wa sẹ. Erhan vbirri, ebe ne ọ rre oha, wa lahọ o. Uhunmwu ne ọmọ gie mwẹ rrie, wa gu mwẹ wu ye oha, wa gu mwẹ yiya rere. Iye mwẹ. Okhuo na na miẹn ẹtin ima na ne ọ lo na. Egbe vbe wẹ mẹ. Okhuo na ya miẹn ẹtin ima ne ọ lo ẹe. Okhuo na ne ọ ma ebe na miẹn ya ro. Ẹ o ma. Wa ghẹ biẹ kpa wa degbe. Wa lahọ ne uwa ya bọ mwẹ, rhunmwuda okhuo na ne ọ rre otọ na na, ọ ma gele rẹn ebe ne a miẹn ya ru. Te uwẹ i kha ima na na wẹ ọ rhie ẹtin ima ne okhuo na ne ọ lo na. Mẹ, ẹre nọ, wa lahọ. Vbe ọ ya wẹ do ẹki na? Evba ọ ya mwẹ do ẹki na, rhunmwuda ẹgbo ne ọ rhie, ẹgbo ni kankankan. Rhunmwuda, odẹ ne a ma ka la vbe avan, ọlọghọmwa a la vbe ẹdẹ a mu nẹ. Sẹ hia ne ọ miẹn eke na ye ya rre, rhunmwuda ima ro na tẹtẹ wu yi igho. Ẹ te uwẹ a ka khama ima. Wa lahọ, a gha guan kan rẹn, vbe a gha si iko. Ọ ma, vbene ọ ghi ye na, wa bu ima die iko nian. Wa werriegbe mu ẹmwẹ na rre. A ghi a miẹn ọmwa vbe iye o, egbe. A ghi a miẹn ọmwa vbe iye egbe o. Emwi ne u miẹn wẹ ghi a si. A ghi a miẹn ọmwa vbe iye o, egbe. A ghi a miẹn ọmwa vbe iye egbe o. A ghi a miẹn ọmwa vbe iye o, egbe. A ghi a miẹn ọmwa vbe iye egbe o. Ewu miẹn nu ra si. A ghi a miẹn ọmwa vbe iye o, egbe. Ẹgbodogu. A ghi a miẹn ọmwa vbe iye o, egbe o. Vbene ọ rhirhi gha ye hẹ, iye ọmwa iye, ọsọn na ghe tama ose, iye ọmwa iye. Gie gha rrọọ vbe ibaba o, he ghi ya ọmwa tie, he ghi ya ọmwa iye, iye ọmwa, iye ọmwa o, iye ọmwa, iye ọmwa o. Iye ọmwa, iye ọmwa o. Iye ọmwa, iye ọmwa o. Ọ gha rre gha gha o. Iye ọmwa, iye ọmwa o. Ye gbẹn na lẹbẹ wa rrie yi. Wa rrie vbe dia yi. Vbe dia wa. Ne wa rrie, ne wa kọlọ ne ebe ne wa rrie owa. Vbe ẹzẹ yọ ẹre, evba ni odẹ, ne u gha lọghọ ọkpa na khian. Ye egbe ne a ya lọbẹn, ka khama wẹ wẹ ya ro gha yo. Ọkpa nọ, oghukpa vbe obọ iye ọmwa, te ukperhan ne ọ rre odaro ẹre ni, ne I vbe rre ototọ evba o. Wa rrie ebe. owa, u ghi bẹghe o, rhunmwuda ivbi ma fo nẹ agbọn mwẹ o. Ọvberhu, ọvberhu, iyọ na bẹghe odẹ. Ọ na mara. Iye, ah, imẹ wa rua ọna. Ọvberhu, ọvberhu o, ọvberhu o, iye o. Okhuo na do. Ẹgiẹ kpa ruẹ odin, wu ya vbe ọkpa rrie. Ọ khẹke ne u rẹn wẹẹ, ẹgbe ogiuwu ne u rre na, ọvbokhan sa ruẹ emwi van nọ. A ma rẹn wẹ te ọ khian ghi ya rre gha rrie. Te ima rrie evbare ọkpa ne ọ gha ghi gie emwi ne ima vbe ẹdẹ ọvbehe, zẹ vbe ẹdẹ nẹ ne u rhie ẹgbo na. Levba sẹ evba, asọn vbe avan, sẹ ẹtin miẹn egbe. Ma te wẹ ne ima rrie vbe orhiọn, sokpan rhunmwuda ẹtin ne ọ guẹ na, kevbe ekhẹsi ne imẹ da vbiẹ ẹvbo, ọ ye ima sẹ vbe orhiọn ra. Ọna ghi tọ mẹ. Ọna ghi tọ mẹ. Ọ vẹ ne ima rẹn wẹ rhunmwuda ovbuẹ, ọ si enu ye na yu egbe, sokpan ẹyẹn khian sẹtin ye lọgba egbe fo, a wa wua o. Eo, eo, I rua o nẹ, I rua o nẹ. Ọna ghi tọ mẹ o, ọna ghi tọ mẹ. I rhie